Actualmente tin 4 mil units na Aruba. Pero, pero, okay, pero cuanto units aki ta owned by Americans, Canadians, like, but the biggest issue cu hende semper ta keha tambe ta cu why so many all inclusives? Ami ta sinti honestamente secrets ta in, ta echt innecesario. Bon, mi no sa si mi ta totalmente di acuerdo cu bo si mi mira. Well, por ta bo ta hanging around the right people. Kico ta bo opinion di, y not just current gobierno, pero like tanto coordinators cu tur esakinan? Back then, cantidad di coordinador ta unlimited. Un comparacion. Di gobierno prome cu nos, gobierno di AVP, prome minister Eman, ta tin 638 hende ta traha. A nos tin cu biba cu the reality di e prijs na aki nan ta keda mesun cos pa nos. Aruba is getting so much development, it's losing a part of the island life, like a rustigheid. Parke Nacional Arikok ya caba a reserva pa ley 30% di Aruba, bo no por develop nada. Nada. Shout out na Tanchi, pero like, girl, the days are counted. Mas aki mi this. Are there talks ku like, ah, what are the next in line pa be the leader di partido? Like, how is this working out? Ki posicion bo ta sinti like? Thanks. Okay, mi mester puntra un pregunta hopi serio aki. Like, Hopi serio. Like, di mas serio. I mi kier like bo honest opinion. Abo ta sinti cu na Aruba nos ta malgasta placa? Like, pari proyectonan, anto pari things cu nos ta haciendo, bo ta sinti cu like nan ta echt necesario of nos ta just haci nan pasobra Nos por. Ah, gasta aya, gasta aya. Bon, mi ta kier, no, mi no ta kier tin malgastamento di placa. Nos tin un ciclo presupuestario, nos tin cu debe na e normanan financiero stipula pa gobierno di Hulanda. Y e gobierno cu nos tin supervision financiero, no dje desde aña 2014. E supervision financiero ta controla bo spending. Y controla si bo ta tene bo mes na e normanan financiero, na bo begrotingsnormen. Anto, mi ta kier e cuadro financiero cu nos mes tin como gobernante pa haci inversion den proyecto ta hopi limita. Di 1.2 biyon florin tin na entrada di gobierno, unicamente 25 miyon ta bay na inversion. Y percentage wise, ta hopi tiki placa ta wordo inverti pa kico, pasobra bo tin tur e obligacion aki na interes so pais Aruba di tur e prestamo cu ta tin den pasado. Y e prestamo on top of di COVID na interes nos ta pagando 13 miyon. Just bay na paga interes. Anto, Pa si aña. Nos pa aña. Anto, si nos haya break e di 6.9% 3.4, No tin mas ta 12 miyon total. Why would you keep borrowing then? Anto, mi ta kere e proyectonan cu nos ta inverti den manera mi por papia pa mi, nos ministerio. Aruba ta un producto di, mi ta considera un producto di calidad. Turistanan ta paga hopi placa pa bin Aruba, e airfare no ta barato. Pa bo hospeda na un hotel, si bo wak e average daily rate, no ta barato. Rond di minimal 300, 350 dollar pa anochi. Un hotel no, And that's on the cheap end. Si, no ta di five star. Tambe Aruba ta un producto di calidad. Anto, loke nos a bin ta haciendo ta focus riba e producto Aruba. Inverti den productonan cu e turista ta sinti cu el haya value pa e placa cu nan a paga pa bin Aruba. Anto, mi no ta considera manera e proyectonan ey di nos ministerio como malgastamento di placa, pasobra ta upgrading. Ta beautification pa e turista tin experiencia. Pasobra na final, e turista cu ta paga hopi placa, bo kier pa e ta bin. Bo no kier pa bin Aruba, ta bisa, "M'a paga 600 dollar economy class di Aruba, m'a paga 2000 dollar pa un camber, 3 star." Anto, e producto no ta up to par. Infrastructura ta malo, producto ah, sushi, mal manteni, unsafe, anto esey bo no kier. At Bo kier all. pa nan have an experience, pa nan buy word of mouth, bisa bay Aruba. Pero what about e parte di, pues, like, sa algo mi tambe ta scucha hopi, cu hende tambe di cu Aruba is getting so much development, cu it's losing a parte di e island life, like e rustigheid. Awendia, unda cu mi bira You don't even get a, condominium. bo ta hani un shack, un caminda, maneta bende batido of di baina bo ta hani tipo di cos na ey. Tur cos ta so Americanized and modernized cu ta djis mane, all right, I'm in Miami. It's like a Miami Island pretty much. Bo no ta haya hopi di, oh wow, okay, wow, esaki ta echt un little kiosk di something local or something super duper whatever. No, pero di otro banda mi ta kere, nos tin cu pone den contexto. Kico mi kier pone den contexto, semper mi ta haci e comparacion aki. Manhattan, na New York, Manhattan ta mas grandi cu Aruba. Si bo tuma den oppervlakte, Bo no ta pensa. Mi nunca pensa esey, like. Si. No, Manhattan. Manhattan ta mes Manhattan, no. No, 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 no Queens, Brooklyn, no, just Manhattan. E pida isla. Manhattan ta mes grandi cu Aruba. Ora nos ta papia di overdevelopment. Okay. Haci comparacion anto na Aruba ya caba Parke Nacional Arikok ya caba a reserva pa ley 30% di Aruba cu bo no por develop nada. Nada. Berdad e parti aki di Aruba tin hopi development ongoing y cu por ta bo ta bisa cu ya no tin hopi espacio mas pa wak naturalesa. Pero di otro banda e otro parti di e isla, e noordkant, no tin ningun desaroyo. Ful esey a wordo protegi cu ningun gobierno si bo kier mes of unless cu bo tin cu bay cambia ley, convence bo parlamento pakico pa desaroya e area. Kimen ful e area aki ta protegi caba pa ley. Kimen si bo puntra ami nos yega nos capacidad. Esey nos tur ta agree. Agree. Pero mi no Ta yega caba. Si, nos ta yega caba. Segun ami. No, nos ta yega caba. Mi ta mi ta comparti bo pensamento y p'esey tambe policy. P'esey e policy di no more. Of at least tene cuenta cu e policy. Mi no ke mira construccion di dos en tres en cuatro en cinco. 50 mas. Like. Nos no por cu niun mas. Mi no por mas. Of just convert locual, convert locual existi caba, no? Pakico mi ta bisa boutique? Pasobra bo no kier exclui un local developer, un Arubiano cu kier ta participativo den industria tampoco. Mi mes a bishita recientemente un proyecto di un developer local cu haci un inversion di 50 miyon florin, cu e mes ta handle su waste, e mes ta produci su coriente, e mes ta handle su sewage. Ta loke bo kier pa tur hotel haci. So e dikon nos ta por bende un sistema ku e developers di afó, bo ta paga un di nos local developers anto they develop something for you ere. Pero even though I still feel like it's not needed, develop algo otro, be creative, develop, si bo proyecto ta un hotel, no bin Aruba, we have enough. I feel like that should be a policy. Pero bo no kier exclui e Arubiano ku ke participa, mane e Arubiano aki a construi 50 kamer, 50 kamer e no mester importa niun hende. Ora mester hasi kamernan limpi ta e turista disdi si ke su kamer limpi si of no ke men bo no mester tin staffing at all times ke men eigenlijk e impacto ta ta minima hopi minimalistiko pesey nos maneho tambe ta high value low impact bo kier e turista eflin bo kier calidad pero bo kier pa impacto ta minimo anto esey e no ta facil paso bo tin ku bo tin ku bo tin ku crea e balans. Pero our problem still remains. Imagina awoki cuanto hende ta bezig ta flush un toilet awoki. Laba man. Tur esakinan ta awa cu ta bayendo bek na bo bali plas. We still don't have a solution for that. Y nos ta, bo bay ata, bo yega tur caminda, aeropuerto, beach, Aruba su beach, Aruba su beach, Aruba su beach. No, pero p'esei e And now we have a issue cu nos beach. Like. E solucion ta ey. E wet, e ley ta cla, anto awoki nan ta bay build un mobile plant. Sí, pero esei ta exactamente loke ta bai pasa. No, e mobile plant ta. E no ta active run, actively running, esei ta e issue. E no ta running, pero e ta bai keda kla relativamente lihé sí, pasobra ship e tin ku ship dos luna, si dos tres luna mester por tin un mobile plant. I hold you to it. No, no hold me pasobra ami no ta Abo bisa, abo bisa. Supply chain no alimento. No, no, no. Mi ta para pa kono ku ta den mi bevoegdheid. Yeah. Osea, RWZI no ta kai bou den mi ministerio. Bo sa si ta algo ta kai bo ministerio, bo bo por hold me to it. Mi bisa, ok, bo bisa dos luna, dos luna. Pero esei ta Pesei no, loke. wel no, wel pesei no, no bai para pa nan awoki, pasobra it's you go take the heat. No, mi no por para pa dos luna na ei, mi no por para pa dos luna, pero esei ta e intencion pa busk'é mas pronto ku ta posibel. Asina ku e lei pasa parlamento, tin plaka, buska e mobile plant, anto instalá esaki, anto e ora bo tin espasio ku bo por bai dos aña mientras e planta mes ta wòrdu konstruí. Ok, so saki ta un otro kos ku mi kier a mention. So awor ei Dangita ta papia over di manera bo sa e turistanan ku tur esakinan like kon nos kier like mantene like the prices ku tur esakinan pa nan. Ki a pasa ku e lokalnan ku pasobra e turistanan nan ta nan ta bin pasa bon anto bai nan kaminda bek. Anos tin ku biba ku the reality di e prijsnan aki nan ta keda mesun kos pa nos. Awendia ta E kosta prijs riba no ta florin pa kambia. dòler. Ke men what is that issue pasobra esei esei tambe ta un otro issue awoki ku nos ta wak ku nos crime levels tambe ta bai subi un tiki mas ku tur esakinan pasobra you have People can mas afford. muchanan riba kaya pasobra nan mam nan mayornan no tin tempo di ta na kas ku nan kon abo mes a mention bo mama ta na kas ku bo e por a hiba bo tur kaminda you have now our average working mom tin ku traha dos pa tres trabou pa e por kria su famia anto esei ke men niun hende no ta na kas pa e muchanan ki ba ey bo hasi bo huiswerk bo hasi tur e kosnan ki So we see kon tur esakinan ta traha den un rotation ku cost of living ta gewoon dimas karo pa e lokalnan and then we have taxes. No, mi ta kere. E biggest challenge ku sigur nos gobièrnu tin ta e cost of living, e kosto di bida. E ta e ta un fact ku bo ta importá inflashon, inflashon ta afektá e cost of living. Anto nos tarea, nos obligashon ta mehorá e kalidat di bida pa tur hende ku ta biba akinan. Kon bo sta hasi esei? Si mi mag sa sorry. Si no, klaro. E ta e ta un pregunta legit. Te rèk bo ta puntra mi, oke, kon bo ta bai mehorá e kalidat di bida? Kon bo ta bai manehá e cost of living? Atrobe loke ami ta purba hasi den mi bevoegdheid, outoridat ku mi tin komo ministerio. Aruba ya kaba pa tres, kuatro dekada tur kos ku ta wòrdu importá, tur goods ku ta wòrdu importá, kuminda òf kualke otro produkto ta sali for di Port Everglades, e port na Miami. Un kompania tin tres barku. E kompania aki tin monopolio riba e ruta aki pa 30, 30 aña kaba. Resientemente nos a firma un MOU ku Jacksport, ku e Ports of Jacksonville, ku ta un tiki mas up north den Florida. Anto eigenlijk e bedoeling of e intencion di esey tabata pa purba cuminsa ship for di Jacksonville en bes di for for di Port Everglades. Anto bin competencia, pasobra competencia ta trece marktwerking, competencia ta bay stimula e prijsnan. Anto ora bo ta bira menos dependiente di e compania aki. Nos a firma un MOU caba, Jacksonville e puerto ey ta supply full Puerto Rico como isla caba. E men nan ta hopi interesa nan bay nan bin Aruba nan wak nos infrastructura, nos a capi topa nan na Sea Trade Cruise Convention ke men nan ta hopi hopi interesa pa nos busca algun carriers pa bin e competencia pero mi no tin nan ainda pasobra ta procesonan bo mester carrier pero bo mester supplier tambe ku ta konfia e carrier pa transportá su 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 produktonan. Pasobra semper nan ta tin e relationship ku e kompania aki for di Miami ke men nan ta sinti nan mes kómodo den e relationship. Banda di esei loke nos a hasi a tambe ta purba trese alivio pa nos penshonadonan. Hopi hende Aruba ta biba dor di un penshon. Nan no ta traha mas, nan no ta haña tips. E penshon ei nan tin ku purba survive. Nos a oumentá e penshun. Bo ku a bisa purba? No, serio. Nos nos a oumentá e penshun kaba kuatro biaha. Mi sa, mi ta konsiente ku ainda e no ta e nivel di loke e mester ta. Pa nan por survive. Fin di e aña aki nos ta bolbe bai hasi un evaluashon. Anto muy probablemente nos ta bai bolbe oumentá e suma aki supstansialmente. Penshonadonan ku ta paga prima di AZV, nan ta ta paga 6,5%, nos a reducié te na 5% pa purba duna nan un alivio. Banda di esei nos ta explorando e posibilidad wak si nos por duna reparatietoeslag tambe den e espacio financiero cu bo tin pasobra e espacio financiero pa gobierno tambe no ta asina facil pasobra atrobe nos tin cumpli cu e normanan di Hulanda. Tin cumpli cu e begrotingszorg, bo tin cumpli cu e pagonan na Hulanda. Ke men no ta as in nos tin hopi placa pa yuda. E tiki placa cu nos tin nos ta purba yuda caminda nos por, anto baha e presion cu tin riba nan. Un cos mi por garantisa bo cu e taxnan cu tin no ta bay bin mas. Ke men it is what it is. Y e tax a ka bin. E ta hopi caba. E no a bin pasobra nos ta ta kier. El a bin pasobra nos tin cumpli ku e obligashon di Hulanda. Pero awor, awor si boso kaya paga loke e obligashon di Hulanda, boso por like reverse ey, boso nos kaya paga whatever debe ku nos tini, ban retract back e tax ey? Ami, mi ta kere ku tin espasio, mi no ta durf di bisa awor, pero den futuro pa E ta un konversashon. pa reverse i aliviá i trese un mihó perspektiva pa e siudadano tambe. Pasobra at the end, A nos ta goberná pa e komunidat. Bo kier un mihó kalidat di bida. Klaro. Bo kier pa e rubiano ta kontento, bo kier pa e ta felis, bo kier pa e por biba. Bo no ta sinti asina. Si mi ta honesto, e no ta ègt sinti asina. Like, e ta e ta difísil. Like, e ta honestamente sinti ku like e e e Mi no ta kompartí bo opinion agenda. pakiko. Ta oké, ta oké. 100%. 100%. Pakiko mi no ta kompartí bo opinion? Pasobra mi ta kere nos a papia ora nos a kuminsá di biaha bai otro pais. Si bo wak, bo kompará Aruba kon nos tene kinan den komparashon ku otro paisnan den Karibe, keremi, mi ta bisa bo nos tene super bon. Tur pais tin nan strugglesnan, tur pais tin sierto hendenan ku no ta kom rond. No ta na Aruba so, Suisa, un di paisnan mas riku na mundo, tambe tin sierto hendenan ku no ta kom rond. 100%. Pero mi ta konsiderá Aruba, vooral den region di Karibe ku nos ta den, un di e paisnan mas desaroyá, ku un di e GDP-nan per capita di mas alto, pasobra esei ta un fact. Esei no ta un fictie. Un GDP per capita ta bisa kiko ta e entrada di kada household na Aruba. Anto nos ta esun mas haltu den henter Caribe. Awor esei no ta kita ku e kosto di bida tambe ta haltu. Korekto. Ku tin hopi preshon. Extreme. Esei mi ta mi ta admití ku esei ta keda e challenge mas grandi kon bo ta trese alivio na e poder di kompra. Anto por ehempel un MOU manera ku Jacksport lo yuda. Ya kaba manera invoerrechten riba fruta i berdura nos a pone na 0%. Ke mester importador ta mark op su prijs tin margesnan ku ora bo ora bo puntra ami wak e margesnan ku tin riba sierto produkto bo ta I'm like bisa what the fuck ku nan tampoko ta duna di nan banda. Pero no Gobierno no mester tin un hende duna pa kontrol'é esei like fruta i ey berdura ta 0%. Di ku un Pero ora inspection bo bisa un hende ey bai kome saludabel bo sa kuida bo mes kambia bo lifestyle sa komo ke ami kome saludabel si prijsnan ta Ta hopi mas alto. karo e ta mas Korekto. barato pa mi Pero kumpra algu fast e food. ora E importadornan tambe mester duna di nan banda, gana un tiki menos plaka, pero kooperá ku e kousa, kooperá ku e common good. Anto, esei ta ku un komersiante hopi biaha no ke give nan. E ke gobièrnu give in, pero e mes komo komersiante si ke keda ku su markup, e si ke keda ku su marge ku tambe tin su konsekuensia pa e konsumidor. Anto, den esei e ta un real life struggle tur dia kiko nos por hasi den e espasio ku nos tin pa mehorá e calidad di bida. Awor ban bisa, pero awor ban bisa si ban bisa bo bin ku un persona ku ta inspector e kuando ku drenta, right? So like, ey, bo pa, FYI. bo patilla ta like 15 florin di mas, like what's going on? Awor e persona ku bin trese fruta, persona ku trese produkto, bo bisa, ey, bo sa Aruba, succes, mi ta otro kaminda. Nan por hasi esei of? Pero wak wak kiko ta pasa den práctica no? Bo ta bai, sin menciona nomber di ningun No, supermercado claro, claro. chinos. Bo ta bai uno, un patilla ta 10 florin. Bo ta bo ta bai otro, e mesun size di patilla, ta 4, 5 florin. E Correcto. por, e por. Anto kiko ta hasi? Mi ta kere, mi, mi ta kere nan ta hasi palabrashonnan ku e produkto aki abo ta pone e prijs mas alto, pero e produkto aki se kamita mas, mas abou. Anto abo komo sumi, komo konsumidor, ki opshon ta kere si bo tin bai ku rònt gasta gasolin pa haña produkto? Anto esei no ta, esei no ta. Correcto, claro. Esei no ta, esei, esei no At ta the end, bo nesesario. bo gasta mesun pesen, pasobra bo gasolin, bo gasolin. Anto esei ta, esei ta un algo ku bo tin ku free enterprise. Ku e komersiante ta determiná su preis. Ta keda na e konsumidor si abo ta kumpli esei òf no. Si mi ke marka mi patia 500%, mi ta pone 20 florin, it's up to you si bo ta Awor no bo Bai haña ku hende djis no ta bai kumpra patia. Like, ban djis kumpra e paki di hamburger ku ta bai last nos full e siman aki. Mi por make sure mi yunan por tin hamburger pa kome pa bai skol, pa tur esaki na e patia ei ta un biaha nos bai kome anto ta kla No tin pa e otro dies manera florin ei. pa buska, pa bo en bes di buska fe Florida bo buska manera fe Colombia ku ta mas serka, zeg maar. No tambe manera esei papiando di alivia e e mehora poder di compra, esei tambe ku algo ku nos a kuminsá kuné nos ta yegando na e fin di djele pa importa karni for di Colombia. Karni di baka, karni di porko i galiña. Pasobra mi bai Colombia prome biaha awor ta hella cheap. I'm like wow. Esei a wordo prohibi den pasado pasobra a bin a bin salmonella, a bin bacteria ku a pone hopi preshon riba e salud publico anto ora gobierno basta tempo pasa prome ku mi tempo a disidi di stop e importacion di karni, galiña i porko di Colombia. Pero situacion a cambia na Colombia hopi, nan tambe ta nan ta in compliance ku e regulashonnan di Europa. Anto dor ku nan ta in compliance ku e regulashonnan di Europa, e ta safe pa nos por importá karni for di Colombia ku lo ta na un preis hopi mas ekonómiko ku importá karni for di Merka. Awor loke nos ta spera si ta ku e komersiantenan no keda ku e mesun markup di preis di Merka. They will. Ken ta bay control nan? Bo ta wak, esei esei ta chèn kimen. Bo ta importá hopi mas barata, pero abo ta keda ku bo margen. Anto e konsumidor no ta sinti efecto. Anto ora abo como gobierno bo no tin hopi tools tampoco paso si bo como gobierno bo tin tools pa determina prijs anto ora bo ta bay den direccion di socialismo cual bo no kier tampoco. Cu abo ta determina regula mercado abo ta determina prijs pa tur hende. Anto Ami ta wak e issue esey honestamente. Bon Venezuela ta un pais asi. Ta. Anto. Pero si bo ta sigui abusa di e tiki hendenan ku tin mester di pa kumpra e tipo di kosnan aki, e bo ta basikamente bisando hende ok djis sigui biba un bida unhealthy pasobra the healthy ta way te expensive. Anto awoki mi no sa si like Dangui ta ripará pero nos ta going into a very serious split ku ey si bo tin sèn bo ta bai ta comfortable anto bo ta bai ta on this side anto si bo no tin sèn you're going to be broke and poor. Anto e ta birando tur dia mas y mas y mas evident cu this is happening, like e separation aki ta pasando. You're either rich or you're poor, no ta bay tin un middle class mas. Bon, mi no sa si mi ta totalmente di acuerdo cu bo si mi mira. Wel, por ta bo no ta hanging around the right people. Maybe No, sta li Facebook crowd keremi. tiki, anto e reconoce No, e resto di keremi. Aruba, pero it's, No. the struggle is real. No, keremi, Shar, mi ta Mi ta den hopi hende, por ta mas ku bo ta pensa paso. Mi tambe ta den hopi hende, No, komo p'esei. por ta nos a topa e mesun hende ayor. P'esei mi ta pensando bo, like, a ban ku mi, mi ta hiba awor ku par di hende nan. Sorry yo, I think sorry yo so. den kaya kaya, asina I yega, think bini mi so. bario. So ami ta represent bo pueblo. Bo ta den hopi hende, ke men kontinuamente bo ta den riba, bo ta skucha, p'esei nos ta ei, pa skucha e preokupashonnan, anto mi ta bisa purba pasobra No ta tur ora bo ta logra. Ke mi mi tambe tin, mi ta kere mesun intenshonnan ku abo Samir tin, ami tambe tin. Pero no tur ora bo ta logra i no tur ora bo ta logra mesun lihé. Tin hopi kosnan ku ta tuma tempu, ku ta tarda. Mi mester konta bo di hopi kos ku mi ta desea di hasi ku ta tuma tempu. Manera djis nos na aña binti binti, un siman, dos siman ku promé ku pandemia kuminsá nos a nos a lansa un National Prevention Plan. Pasobra nos komunidat no ta suma saludabel. Nos a hasi un survey, 70% ata 80% di nos komunidat ta sobrepeso. Anto di e 70% ei, 30% ta obes. Obes manera difikultat pa alosea, difikultat pa pa kana, ke e ta ègt un problema hopi serio pa e persona mes, pero tambe pa e preshon ku tin riba AZV. Pasobra e ta kosta hopi pa mantené e persona aki. So nos a traha un National Prevention Plan ku tur stakeholders na Aruba hunto ku Pan American Health Organization. Anto nos a di bai lansa e, nos a lans'é dos di. Kiko e ta? Anto e prevention plan ei tabata pa konsientisá, eduká, duna informashon, guidance, coaching na esnan ku tin deseo di kambia nan lifestyle. Anto parti un tema hopi importante tabata ku nos kier habri diferente sentro, nos ta yama nan Healthy Lifestyle Centers, anto den e sentronan aki nos ta pone dietistanan, psicologonan, personal trainers, coaches pa yuda na un manera duna un servicio gratis tur esnan cu tin deseo di cambia, adapta nan lifestyle. Anto nos a cuminsa aña pasa, despues di pandemia, dos aña nos por haci nada paso prome cu pandemia nos a lanse, pandemia a cuminsa, dos aña. Tur kos, tur focus a bai, tur atencion a bai riba pandemia. Manera pandemia pasa, nos a pick up where we left. Anto nos a habri prome Healthy Lifestyle Center na Ibiza. Awe mi ta hopi contento cu e ta hopi succeso. Nos tin, nos tin 444 cliente cu activamente ta bin check nan presion, check nan sucu, check nan triglycerio, haya meal plans, haya coaching. Kiko ta e results? Dus kiko ta e number of results cu tin di esey? Na tur nos a logra of E grupo ku ta partisipá a logra baha 500 kilo. Tin a baha mas ku otro i niun a subi di peso. Anto nos a hasi un kalkulashon di nos investment, kiko nos a invest i kiko tabata e return. Anto segun nos kalkulashon nos a manera save, bespaar azv kuater miyon florin. Pasobra e persona aki si nos no hasi un intervention por ta nan a bira un diabetiko, por ta nan a bira un dialyse pashènt, por ta nan a haña un stroke, Por ta nan un hersenbloeding, anto dor di intervention aki nos yuda nan tin un lifestyle mas saludabel. Anto oki nos a kabi abri na Savaneta e di dos oficina pa esnan pariba di brug pa e ta mas accesibel. Anto eigenlijk e vision ta pa keda habri e seno aki den tur bario pa e ta mas mas accesibel pa tur hende. Pasobra mi ke krea manera, esei ta mi meta pa e aña ku ta keda di gobernacion pa krea un prevention movement pa hende na Aruba ta consciente Di e importancia di cuida bo mes. Ta un bida nos tur tin. Anto ta bo responsabilidad di bo mes pa take care di bo mes. Wak ta consciente kico bo ta come, kico bo ta bebe. Si bo ta haci Bo no por ta consciente si e fondo pa come ta caro No, though. Shark, di un banda e por ta ta caro, pero djis un ehempel. Un Wendy's, ya mi ta usa mal ehempel, mi Ban ta menshona bia. nomber. Wendy's a spa, no, un combo na cualkier fast food chain. Na cualkier fast food chain. Ta hanja mano mañana like sabi na ki koe ta pasando con No, sin sin Am te bisa la na sin wensa menciona pasá. nomber, gewoon un fast food chain. Un combo ta entre 18 cu 20 florin. 18 20 florin keremi bo por cumpra algun fruta cu ta cu bo por breakfast manera ami, mi ta usa mi ehempel, mi ta breakfast solamente cu fruta. Tur mainta. Shete bia pa siman. Esei ta mi breakfast, un fruta. Ya, ya no sa kibo salario ta, papa. No, no, no. But boso no sa cuanto pa No, druif. no, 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 Ta manera no. un bon dies No. florin. Dus ke pensi, if you're getting un bol di druif cu Bakoba tur ta, esaki bakoba ta, bakoba ta. Dans, you Bak- got some Tende. money. Cleopatra. Ok, Yeah, yeah, bako, yeah. ba, bakoba ta cuanto? Ami no ta compra nan, nan ta mucho caro. Semper ta No. splicando bo. Ami si compra bakoba, I ami don't sa buy. si. No. I don't buy. Bakoba ta seis florin, cinco bakoba. Cinco bakoba come cinco dia. Keremi, bakoba ta na bo hopi energia. E tin potasio. Potassium. E tin potassium. Mi ta come un bakoba, cinco florin. Un mandarin, diestres florin pa un mandarin. Diestres plus seis, shete, binti florin. E come. Mi a come ful siman di dje. Si mi djis haci comparacion, mi a come breakfast, e no ta un breakfast, e no ta un pastechi, e no ta un kroket, e no ta un empanada, e no ta un ham and egg. Pero mi a come cinco dia di dje si. Ok, pero Binti danki, florin. danki. Esey ta pa abo cu min como minister cu un bon salario, you good. Pero the regular person, ban tuma un regular mama cu ta traha na housekeeping of whatever. E tin cu cumpra e e mesun druif cu tur e cosnan aki pa e cu su dos yunan pa por come tur esakinan? It's not gonna work. It's not gonna work. Bo sèn lo bai den den invest den full un otro sistema. Ban papia pa un hende ku ta traha, si nos ta bai papia health wise, hende ku ta traha den hotel mes. Bo break ta djis bo break, it's one break you have pa bo bo nuebe ora ku bo ta trahando. Bo tin ku bai mula henter dia ke men bo ta bai kome, bo ta bai stock up kome whatever bo por, mi ta kwak pa mi kome saludabel pa di druif ku ta. No, mi tin ku bai kome un kuminda pasobra mi no sa ki ora mi kome atrobe. And I this come from somebody ku tabata traha den hotel. Bo tin ku bai kome ta te anochi ora bo kaba bo ta bai kome atrobe. That's the reality of it. Bo ta, you really think mi ta bai tin tempo pa mi di ah no like okay ban gym ku tur esaki. It it realistically e no ta bai. Anto pio si nan no tin auto, nan tin ku bai gara bus of whatever. Esei ta un otro weight gain pa bo yega kas ta tik den laat bo ta bai kome atrobe and then bo ta echt kier un fruta nan ta bai dura mi ora ei ta kome bo ta kome un kos stinky atrobe. E fruta e fruta ta mainta shark. Pero Bo ta kome fruta henter dia. Mainta nan no por kome e tipo di kosnan ei like realistically speaking ta un kuminda di merdia nos ta kome mainta. Ta kuminda bo tin ku kome. Nan ta kustumber bo ta kome like a But you're Bacon, not, you're egg, not eating the toast, whole day croissant. again. Like, realist eat. Si I mean, nos I, ta I get papiando- both points. I do get it. E ta pende mas di un aspecto di un como ta custa 20 florin, bo come un biaha bo ta cla. Ke 20 florin bo cumpra fruta. Okay. I understand it's not We're the talking breakfast about of champions. salubridad awoki. What, Like, what, he- what he's, he's trying to say is like, eh, 20 gelde eh, bo por a come tres dia. Tres Ken ta breakfast. comiendo esey? E ta un option. No, pero e ta un choice. E ta un option. Pero exactly, pero e, e hende nan I- por I see both afford ta sides. come. No, pero Shark. Not everybody ta Ami ta hacié. kere tur hende por afford. What? I don't think you can't get the salary now, dan Pero yeah. sa, 20 florin bo no. Wak, bo ta echt not hanging around the right people. Bang pa mi, Pero no, dans, laga mi no. hiba bo rond Aruba di berdad. E ke men, e ke men, ora bai campaña, bai, Pero- bai kuné. Sa. Tur e fast food chain aki ta bai hopi bon. Ken ta ken ta kumpra na nan? The ones ku tin e sèn pa afford e dans. No ta tur hende por No, afford pero nan. wami, Let's be e boso guerra, e realistic. boso guerra. Ami ta midi No, ida. pero mi ta chines ta baila No, hopi pero mas ke esei. wa, Shark, e Boxing point match. ta, e point ta, den mi opinion, segun mi, bo tin fruta ku ta mas affordable ku otro. Laga mi pone di e manera ei. Meskos ku tin karni ku ta mas affordable ku otro, un tenderloin ta mas karo ku un kogel biefstuk. I tin par di hende nunca un come un tenderloin den nan bida. Por ta mi por ta mi por comparti bo bo pensamiento, bo opinion. Pero mi point ta cu esey, cu tin fruta cu ta affordable. Tin fruta cu berdad mane, bo a menciona druif, no ta affordable, ta hopi caro. Un strawberry, carisimo, dieseis, diesshete florin pa un paki di ta diesdos strawberry. E no ta affordable. Pero e frutanan cu bo menciona por ta ta mas affordable. Anto esey ta mi point cu bo tin cu por ta si cierto escogencia por ta no tur hende tin e manera, pero tin escogencia cu por ta un tiki mas economico, laga mi pone di e forma ey cu tog hendenan por afford, anto purba come un tiki mas saludabel. That's that's the point. Por ta Mi ta get nos ki bo ta no ta agree to bisando, disagree, pero pero realistically speaking, esey no ta facts. No, pero e e mi mensahe si ta cu si bo no ker come saludabel, at least Purba hasi aktividat físiko ku ta gratis. Bo no tin ku bai un gym ku ta kobra bo. Tin yen di linear parks, yen di boardwalks tur kaminda ku bo por kana at least mei ora pa bo mesun físiko distraí bo mente si bo no tin e forma pa kumpra kuminda saludabel manera fruta ku berdura. Pero at least workout pasobra. Simplemente e komunidat ku nos ta den ta bai trese hopi preshon, manera bo bisa, pa e persona mes, pero sigur pa salubridat públiko ku bo fondo no ta no ta no ta want'é mas, e ta bira unsustainable. Nos tin un seguro ku seguro médiko general ku ni paisnan manera Merka ku Hulanda no tin. Aruba tin un seguro médiko general ku ta kubri literalmente kasi tur kos. Ku eksepshon di algun kos e ta kubri hopi kos. Ah, net e bisa pasobra nan ta kobra mi rustig ki ta bai na botikanan. Pero esei ta awor loke nan ta kobra bo. Pasobra loke nan ta kobra bo nos ta yama remedinan over the counter. Remedinan over the counter ta esnan ku ta biaha. Ta remedinan ku por ta haña na Walgreens, Walmart, CVS, Éxito. Hopi tempu e remedinan aki ta ta wòrdu kubrí na Aruba. Anto ora pandemia kuminsá nos mester a bai tuma sierto desishonnan pa hasi reformanan pa manehá gasto pasobra no tabata tin plaka. Anto e remedinan aki a wòrdu kitá pasobra ningun pais na mundu, ningun kompania di seguro no tabata cover nan. Anto nos a kita nan. Pero awor ku e situashon a mehorá un tiki di e fondo, nos ta hasiendo un análisis, un evaluashon pa wak kua ta e remedinan ku nos por duna bèk. Anto as we speak nos ta hasiendo e análisis pasobra mi ta kere awor ku tin un tiki espasio finansiero bo por duna bèk algun di e remedinan. Esei no ke men ku tur ta bai bèk, pasobra ningun pais na mundu no ta kubri nan. Anto mi no ta konsiderá Aruba e pais di mas riku na mundu ku bo por kubri tur kos. Anto hendenan ku ta sufri di malesa króniko ta mantené nan akseso na e remedinan aki. Ta esnan ku mester di nan insidentalmente, eseinan no ta wòrdu kubrí mas. E no ta un desishon fásil, ta algu ku bo no ke hasi, pero ta algu ku nos mester hasi tempu ya, pero awor ku situashon a kambia, ban wak si nos por reverse algun di remedi, por ta eston di bo ta bini remarke, anto e ora. Ban p'e, ban p'e. Pero wak, Ki remedi esei bo? Ok, so wak, papiando di cutting costs, ok, va-vaps. Bo ta sinti, of kiko ta bo opinion di, i no djis current gobierno, pero like tur gobierno ku t'ei, kiko ta bo opinion over di tanto coordinators ku tur esakinan? Like, Bo ta sinti ku that's un posishon ku un kos por wòrdu ko, yeah, I mean. I mean, he almost smiles like, okay. It's still It's a tax, question. it's Yeah, still yeah, tax yeah. Mi money. kier a bai mucho den tema politico, pero bo mes ta manera guide me into it. Ma get, pero I mean, atrobe. bro, what's up? I know mi sa ku bo ta un hende basta druk y we got like probably 15 more minutes with you. So I also have some question I want No, to ke ask. I'm sorry, hopi, I'm hopi, sorry. Ah, bo ta hiri ta say like, hopi, hopi Which is kòrtiku good. pa kontestá bo. Situashon a kambia hopi. Pakiko mi ta bisa aki? Back then, e kantidat di kordinadornan tabata unlimited. Ora mi sa bo unlimited, realmente unlimited. Un komparashon, den e gobièrnu promé ku nos, gobièrnu di avp, Prome Minister Eman, Mike Eman, tabata tin shei 38 hende ta traha ku mi. Si bo, si bo puntra ami, pasobra mi ta den bestuurskantoor awor, mi ta den Cocolisha, ei den ta mi office, no tin lugá pa 138 hende, pa un minister. No tin. Simplemente no tin. Kiko a kambia? Obvio tin retonan finansiero ku bo no tin e espasio tampoko ku bo por finansiá 138 hende, bo no por pag'é. Kiko a kambia? Ons den 2017 habia un palabrashon ku tur minister mag tin mag di tin maksimal 25. Segun mi awor ami tin binti ta 21. Mi no a yega e 25 full. Pero esei a kambia hopi, keme si bo kompará antes, promé ku nos tempu, nos tabata grandi 340 kordinador. Oki ocho por 25 ta 140, mas o menos, 160. Keme nos a kòte ku 50% kaba. So fèkt ta si Shark, komo minister bo mester konsehero. Bo mester un team, bo mester professionals, bo so miso no por hasi trabou. 100%. I bo mester hende ku ta konsehá bo bon tambe, bo mester bon hende. Anto p'esei bo mester bo staff, esei ta konta pa sektor privá, sektor públiko, ke men si bo keda kòte anto e ora e produkshon ku bo ta haña tambe di bo gobernante por ta ménos. Pasobra e no por staf su mes ku hendenan ku ta qualified, ku hendenan ku tin experiencia, ku hendenan ku ta bon. Pasobra esei bo mester pa tuma e desishonnan korekto. Pasobra nos ta ei pa purba tuma e mihó desishon den bienestar general. Semper bo ta sirbi interes general i semper bo ta tuma segun bo konsensia, segun e konsehonan ku bo ta haña, e mihó desishon pa progreso, bienestar i tambe mehorá kalidat di bida. Anto p'esei bo E mester hendenan bisa. ki ta nan ta apliká pa e trabou ki òf like they get promised a job durante. Wak, e tempu, e tempu, e tempu a pasa. Pasobra e tempu ku bo ta promise a job, Anto So segun mi say that say that that's supposed to It was it illegal, was a right? I mean, it was a thing back in the day. Unda ku Obvio. bo vota pa mi, bo ta haya un trabou. I believe it ku ita bai Wak, ainda. wak, Espera, wak, bel Sha. aki, bo ta veto hende. Ora bo tin 130 hende, ora bo sa vota pa mi, vota pa mi, vota pa mi, bo su 130 ta bin ku mi. Pero 25 hende, de 25 ni tur ta professional, Sha. Ke men awendia. Tur den educacion den e whatever area. Tur ta, tur ta well. Ami sa di tur ta professional. Ami wak un par di basta un par di cos. Ami Aruba ta Aruba. Con cu bay bin Aruba ta keda Aruba. Ke men y hasta tra no trahando den cocolishi mi ta wak kico ta pasando den cocolishi. Like par di coordinators mi ta djis mane why are our tax money paying you pa abo sinta ey den ta post cu bo ta djis Sa chilling, mi sta trahando pa minister kinan anto. Bitch, bai traha bo coño! Like, coño hendenan aki pone nan bai traha den hotelnan. Nos ministerio ta traha, nos ministerio ta traha. Mi ta spera. Mi ta considera cu nos ta produci, bo por wak esaki den e results. Pasobra semper bo ta wordo midi como gobernante pa e resultado di bo trabou. Anto mi ta considera turismo un exito grandi si bo wak tur e indicatorsnan y Salud ta mas challenging pasobra ta ta bida di hende ta mas delicado, ta mas sensitive, pero apesar di tur e retonan mi ta sinti nos a haci hopi pa salud publico, nos a nos a haci hopi inversion cu prome no tabata tin, nos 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 a haci bastante, mi ta cuminsa riba un promotion pero nos a haci hopi pa mehora e calidad di cuido, mi ta kere nos por haci hopi mas, pero nos a haci hopi pa esey si. I mean no tea no shade, like turismo ta un un cartera un tiki mas facil like con cu bay bin turista bay bin like con cu bay like they're coming either way dus it's a easier cartera pa carga pero I would say awoki e job no ta pa trece turista mas e ta pa maneha who's coming how they're spending y con con e nos bay drecha pa mane Bring the quality of people. It's the Den esey na 2017 e focus e target tabata di nos ministerio. Su ministerio ta determine, determiná e maneho, ata, apa, triple A ta execute e maneho, bo policy. Ora sa drenta, e target group tabata focus riba e esnan ku tin un household, household annual income di shen mil dòler. Nos a bisa no, nos kier e affluent, nos kier turista ku tin mas sèn pa gasta laga mas plaka atras di nos ekonomia. Nos a kambia esei, ban focus, ban target strategisch di personan ku tin un household annual income di 150 mil dòler. Awe, awe mi ke bisa awe, aña pasá e turismo a produsí sinku biyon florin. Na 2017 promé ku a drenta tabata na 3.8 biyon. Mesun kantidat di turista. 1.2 biyon. It's bigger spenders. Ke men einan bo ta wak e strategia ku nos a pone, manera ku nos a tin di trese affluent a duna resultado pasobra nan a trese mas plaka pa nos. Nan a trese kasi 1.4 biyon extra di loke nan tabata produsi. Anto asina nos ta keda kambia, keda adapta pasobra loke Aruba mester ta di affluent. Nos no mester kantidat, nos mester kalidat. Anto esei mi ta vouch pa tur ora kiko tur nos mester hasi, kiko tur nos mester kambia, kiko ta nos approach. Kiko ta nos policies? Kada bes bo tin ku e policy ta hopi dynamic. Ta ke ta kambia pasobra turismo tambe ta awe tambe a kambia. Antes te turistanan hende grandi ta ta bini, nan ta djis bin enjoy nan beach, anochi nan ta bai dinner, mañana nan ta So repeat. kiko nos a hasi ku e extra dos biyon ei? El a bai den hopi kos, entre otro paga debe ku nos tin. The taxpayer still paying, so dos biyon, where is the money? Well, nan mi bisa bo, ta parti politico otro, cual mi ta gusta. Ami ta kla pa politiconan, ami stima tambe awoki, honestamente. Programa ke mi. I'm gonna extinguish her, like, shit, calma, calma. Un proyecto manera di hospital unda nos ta puntra unda e dos biyon extra ta bay. Un proyecto di hospital. E proyecto aki a cuminsa diesun, diesdos aña pasa. E proyecto inicialmente a costa 360 miyon. No si cuanto e proyecto ta costa awe y cuanto nos tur hunto tin pa paga, un biyon florin. Un biyon florin. Mal planning, mal execution, mal decision. Ainda ta un proyecto cu mi ta kere mester worde investiga pa tur loke pasa pasobra e no ta fair cu e taxpayer tin cu bay paga pa hendenan cu a tuma decision robes. Esey ta un proyecto cu si bo mutra mi cu un biyon florin mi por construi tres hospital pero hopi nos ta bay tin un hospital y mey, un so so o mas o menos so ya caba wak e quality di e construccion bo ta opta pa bo ta bali e placa anto eynan e placa ta bay proyectonan grandi cu tin compromisonan cu worde haci eynan e placa ta bay interes ta 13 miyon pa aña. Ke men e no ta challenging, ta fácil ya. Nos a genera dos biyon kòrda no no Shar? E dos biyon extra ei no a bin pa gobièrnu. Di e sinku biyon ei di pais Aruba su GDP, gobièrnu ta haña un punto un biyon. Anto di un punto un biyon mi a menshoná kaba trese miyon ta bai djis na interest cost. Interest so, hende por tin payroll di gobièrnu ku ta basta heavy tambe ku nos ta bezig ta slank af. Nos ta bezig ta redusí e kantidat di empleadonan públiko pa nan ta mas produktivo, pa nan haña beoordeling meskos sektor privá, pa nan no haña un bevordering outomátiko manera ke tabata ta semper, ku bo no ta produsí pero outomátikamente bo ta haña bevordering. I men poko a poko bo ta bayendo den e direkshon ku e mester tabata ta, pero kosnan ta tuma tempu i no ta bai ke mesun speed ku bo kier. P'esei, pero e rei si nos keda leun riba e what e one thing ku ta traha, e rei mi bo bisa kon komo gobièrnu nos we don't we don't have like the best the most savviest businessman e rei, pasobra any businessman lo bisa ok mi tin un kapital di sèn ku ta drenta, investe den un un lugá un building or investe den algo ku ta bai akumulá anto double up e sèn aki. To me that would be strategically mas sabí pa hasi. Pero gobièrnu strategically loke nos a hasi tambe nos ta tin mi ta usa ehèmpel di Xavier University. Xavier University a build un universidad na Aruba, nan a build un campus, awor nan ta bezig ta build un auditorio. Ta un industria nobo, ta un economia nobo pa nos. Por ta hopi ayfo no ta aware di dje, pero ta un economia cu ta produciendo, cu ta generando hopi placa pa pais Aruba. Pasobra ta oportunidad cu nan ta ofrece na studiantenan Americano cu state tuition un tiki mas abou y tur e studiantenan aki ta trece nan famia bin pasa vacation na Aruba. Awor aki mes en total nan ta bay invest 140 miyon dollar. Anto algo asina mi ke haci mane e tereno di RDA tambe. Ta un oportunidad cu no ta existi. Anto sigui explora unda tin oportunidad ta pasobra un pilar economico ta hopi facil bisa. E ta take a lot of investment, e ta take time pa bo wak e return tambe. P'esei no ke men cu nos no tin cu hacié. Nos tin cu keda zet nos mes in pa wak kico ta work. Otro algo ku nos ke bai hasi, papiando di oportunidatnan nobo. Tur krusero ku bin Aruba tin ku charge nan barko ku electricity. Ora nan bin nan ta usa diesel generators ku e uitstoot ta hopi dañino pa nos medio ambiente. Awor ki nos ke bai invest den un facility, se yama shore power, anto ora e cruceronan bin, nan ta djis plug and play charge. Anto nos ta cobra nan e ora ei pa plug and play. Ta algo nobo cu ta atrobe ta bai genera entrada cu nos ta ofrece na tur e barconan crucero cu ta bin hier rond Aruba cu casi niun destination no ta ofreciendo esey. Nos ta siente sa e ta basta innovativo pero atrobe e ta require un considerable amount di investment. Loke nos kier ta e garantia ku nan ta bai us'é. Pasobra si nos invest nos kier nan us'é. Anto asina kada bes bo sa na un manera ku mente hopi habrí, hopi kreativo, bo ta keda pensa mi ta kere ablo di solushon pa yende problema di gobièrnu. De la kasa? Mi ta kere Samil tambe, anto bo sa ami tambe ta hende bo ta kere, anto kada bes bo ta keda na un manera usa bo kreatividat pa wak afó kiko ta wòrdu, kiko no ta wòrdu, kiko bo por hasi na Aruba, bo tin e finansiamentu si, si bo no tene kon bo ta yega na dje pa purba hasi lo mehor pa Aruba pasobra ta pesey bo tey. Pesey bo tey bo bo semper bo intencion ta hasi e miho. No ta tur ora bo ta hasi tur hende no ta tur ora bo ta hasi tur hende contento pasobra esey ta e vak ku bo ta den. Den bo pensamento den bo perspectiva bo a tuma e miho decision pero semper bo ta bay un grupo ta bisa bo sa. Bo no por convencer tur hende toch. You can't. It's impossible. Di cuanto consehero bo tene, like, bisa bo, okay, esaki ta the best thing for Aruba, but hay un grupito cu like, no, it's not good for me. Dus, y bo ta cu djis deal cu esey. Y mi ta kere boso tambe ta make mee den loke boso ta haci diariamente, ey, Inbiel. Bisa esey. Fuck nan. Ami ta mas, ami ta mas, si bo a pongo e dinámica aki ta, it is so like going wild. Ami ta the bad cop? I'm the good cop. I don't mind being the bad cop Pretty much. ever. I mean, P'esei e dinámico aki ta tras always like, I don't know how we do it, but it works. Pero asina boso ta complementa otro, no? Asina mes. 100%. Asina mes. Bo sa e echt ke puntra algo, pero mi Sorry. tin mi tin último pregunta. Y No, ta no, esaki no, ta no. kla. Básicamente, danki. Mi sa, mi Danki. sa bo. Ami tin un lista aki, mi no niega mitad di mi preguntanan. Pica. Anda ta proyecto cu abo ta parti dje, Ok, of at least puntra, we can mention. No, puntra. no, no, no. To be honest, I'm gonna say we're gonna have to do un otro session den futuro. Nos a dama cu se session cu men. Sa, o sea, sa un bon, un bon spot aan, bo sa, bo bin papia locual bo kier, bisa locual bo, e ta un conversacion nos tres, anta bro, bo sa hende ta do mee, anta otro parti di bo cu, oh shit, what, dan e ta actual hende humano, cu ta come druif, Exactly. y bai aan tu meinta, pero, pero in ieder geval, like, I'm, I'm it, ja, mi djis bisa bo, like. Ami a tin pregunta back in track na un ora pasá over di hotel. Ora show a get heated, e ta go in. Anto besei mi ta gewoon hasi esaki, anto djis warda. Sit back and relax. Anto djis enjoy e conversation. Esaki a pasa un lato varios bia. Pero, no, ami ta bijvoorbeeld kere backtrack na e parti hotel. Cual ta un di e biggest issue nan cu ta juist tin bo sa bo ka bin cu boutique hotel, bo tin other hotels like the Hilton of whichever, pero e biggest issue cu hende semper ta keha tambe ta cu why so many all inclusives. Cual bo sa ta sinti cu hopi hende nunca ta sali tanto turismo mes, mi ta haya mas hopi hende ta bin di Marriott, Hilton, Hyatt, anto di baina scucha Rio, anto awor nos tin un nobo na San Nicolas cu ta tan all inclusive. Dus mi nos hopefully den futuro of mi ya bo bisa mi cuanto di mas hotel, pero Iberostar tambe ta all inclusive. So I wonder like kiko boso por hasi pa like hey I know it's all inclusive pero boso ta bay sali bay boso e sector priva haya placa tambe. No all inclusive ya caba tin un tin un legislacion in place tin un reparticion cuanto por ciento di bo accommodations por ta all inclusive awor aki ta 60 por ciento por ta EP European plan hotelnan convencional anto 40 por ciento mag por ta all inclusive anto segun mi ku Secrets na San Nicolas, Secrets by the way ta construi tres shen camber awo, anto e seis shen ta bira un problema den sentido door di e policy, door di e policy, e policy ta bisa bo no por construi seis shen pasobra bo tin ke tene kuenta ku e policy. Dus nan plan tres shen nan ta nan plan ta pa construi nuebe shen total, tres shen awo y despues seis shen den futuro, pero ku e policy Mi no ta kere esey. Ki tempo e policy ta expire? E tin expiration date? No, ex policy mi ta spera ningun gobierno bini den futuro trek e policy. Bo no gosa, bo tin bia, bo tin leyenda ku tin ku, ey, te ku dia, mi sa komo di ku RVP te ku binti binti sinku, despues esey pico hende por construi. No, p'esey mi ta spera e policy pasobra ta bay tin eleccion otro aña tambe. Correcto. Ke men mi ta spera ku, obvio mi ta tin e conviccion ku nos ta bin bek. Claro. So mi ta sinti ku. Nos a hasi loke nos por a hasi pa manehá den un situashon hopi difísil. Mi ta kere goberná durante un pandemia i despues di pandemia ta ta algu fásil paso pandemia pasa nos a bin bèk i manera ku pandemia pasa diferente guera kuminsá diferente paisnan na mundu tin su konsekuensia tin su efektonan riba riba nos na Aruba. Ke men obvio bo kier pa e policy algu ku ta algu genuino algu bon pa e futuro di e pais aki algu ku ta sostenibel algu ku ta percura pa un crecemento mas aceptabel, mas balansa, cu e policy keda in place tambe. Irrespecto cua gobierno bin, pa nan no mishi cu e policy aki, pasobra esaki mi ta kere nos tur como Rubiano ta nos deseo esaki ta pa bin un para ora aki. Un Hundred percent, pa ta social media no, tur caminda ta. Si, tur caminda tanto nos tin cu percura pa nos Arubiano ta feliz. Y pa nos bida kinan nos tin e experiencia cu nos kier pa nan tin. E no ta bira cu nos ta bay crea tampoco un sentimiento negativo pa e turista, pasobra kon ku bai kon ku bin nos ta depende di e turista tambe. Pasobra bo ta wak esaki na otro destinashonnan ku e sentimiento pa ku e turista a bira un sentimiento negativo ku hendenan ta blando ku e turista mas. Anto bo no kier bo no kier pa Aruba yega einan anto p'esei bo tin ku pone un par awo focus riba kalidat no mas no mas konstrukshon focus riba nos hospitality y no e servicio cu nos ta duna focus riba safety y e cos mas importante cu mi gran amigo Sharky ta e costo di bida pa nos tur tin un bida cu e ta pagabel pa tur hende cu ta biba den pais aki esun di menos afortunado esun cu tene un tiki mas miho. Pa mi ami ta sinti honestamente secrets ta e ta echt innecesario. Algo pa San Nicolas asina it's it's not needed pasobra if anything San Nicolas ta conoci pa cuminda like e tiki restaurantnan cu nos tin that's what we're known for. Awo pa bin un lugar cu ta mi tin mi breakfast, lunch and dinner already included, pakico mi lo bay pafo cumpra cuminda si pa por? Pero cora e e e filosofia di ando bay bek na Secrets Durado. E no tabata facil pa convence ningun developer pa cuminsa un hotel na San Nicolas. Pasobra nunca ningun signatorio di ningun gobierno logra pasobra no tin infrastructura p'e. San Nicolas no ta tur area ta mesun develop cu pabao di brug. Nan a tuma e riesgo pa bin cu un all inclusive. Anto mi ta kere un all inclusive na Aruba tog ta funciona diferente cu un all inclusive Na Palm Beach. compara cu manera Dominican Republic, San Domingo, cu ta mas unsafe cu nos. Nos ta mas safe na San Domingo. Bo ta por sali di hotel. Hopi aña pasa mi no a bay recently na un all inclusive, pero mi tin amigonan si cu a bay, anto nan bisa mi, ey, una bes bo yega property, No sali. Cuanto No sali sali. mas? Ah, maar me na Lock in. Iberostar eigenlijk. Sí, lockdown. Ey den Correcto. keda. Na mes ta desconsehá bo sali. Pero na Aruba ta diferente. 100%. Y na Aruba nan mes, pasobra all inclusive e business model pa nan como hoteliers ta cumbini nan pa hendenan sali. Pasobra nan no ta come, nan no ta bebe, pero nan a paga p'e si. Ke men nan ke stimula tur e hende ki bai explore, bai den Main Street, bai den San Nicolas, bai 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 busca e cuminda crioyo autentico, no keda den mi hotel. Pasobra bo keda bo ta costando mi. Correcto. Esey ta nan plan, mi no sa si ta por work out den practica. Por ta ta facil bisa cu asi, pero na Aruba un turista ta sali si Nan lo sali. mas facil di hotel cu den otro paisnan di Nan lo Caribe. sali pa bai hasi Jamaica every cu other thing than come though. Anto e bon ta cu Bo for sa pabou e ta diferente. Bo sa Shark na Rio, pasobra mi tambe ta papia cu tur e GM's, djis pa haña insights. Mi ta papia cu guests, mi ta papia cu hende on the floor, djis pa haña feedback. Kico nos por cambia, kico nos por mehora. Anto na Rio, gran part di guests ta sali explore. Hopi di nan ta sali come afó, porque nan no ta come den hotel breakfast, lunch, dinner. Pasobra op un gegeven moment, na dado momento, e guest tambe ta cuminsa fada. Tres dia e mesun breakfast, e mesun lunch, e mesun dinner. I no, mi ke bai come Johnny cake, mi ke bai come algo crioyo, un saltfe. Bo sa, mi ke come algo cu ta authentic dje pais. Pasobra bo ta bin te Aruba, anto mi ta come e mesun cuminda ki cu mi ta come na mi pais. Anto mi Come ke pasta, esey. pizza, like Si. come on, like what's going on? Bo ta fada. Anto e experiencia cu Rio tin esaki ta pa bou di brug, si. Ku den nan eksperensia hopi guest a sali dine out anochi. Nan ta kome un dos dia na hotel, to be honest, nan ta kome un dos dia, pero nan ta kome tur e seis anochinan den nan hotel. Nan ta sali explore Palm Beach, nan kome. Anto esei ta e speransa ku nos tin pa ku San Nicolas, ke nan sali explore, gasta plaka einan. E project ei, den mi sentido, could have been very different. Ami honestamente sinti. Different in which way? San Nicolas no ta echt mester un hotel. If I'm being honest, pa mi, de investment ei Por a easily bira e casnan cu tin den Colony. Buy those over, invest those Airbnb's nan, then you bo ta Of haña cu nan ta Marriott bay Courtyard. supermarket, nan No, ta pero bay esei tur no e otro invest no. Na, mi ta comprende, Private investor. pero mi that's what I'm saying. Instead of us push e hendenan aki pa Si, si, traha si. boutique hotels and all these other things, e lo ta mane, okay, wak, invest in this way. Buy over these properties, fix them over. Desaroyo diferente. It's a whole thing pasobra awoki nan ta forsa nan no tin bo no tin nada included pa come kinan you have to touch base on our market you have to bo tin ku bai na supermercadonan bo tin ku bai tur e restaurantnan bo tin ku bai tur e otro cosnan ki it's way more aantrekkelijk y e touristnan that's the expectation ku nan ta traveling with awoki nan no kier ta den un hotel ku ta full prop nan kier den un space ku nan ke barbecue ah nan a conoce par di turista localnan bin sa bin keda na mi E turista e dynamic a cambia loke mi a mester Full. e turista di awe Kier experiencia bo local culture, experiencia Arubiano, bo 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 artistanan local, con nos ta biba. Esey paso e turistanan e demographic a cambia, cu ta birando mas y mas yong. Anto e millennialsnan of esunnan cu despues di nan kier un otro tipo, nan ta bay beach por ta un dos dia, e resto di dianan ke sali explore, come, sali, have a drink, papia ke local. Anto esey nos a focus riba dje tambe, e authenticity. Recently nos a lansa un documentary yamá The Blue Lizard Effect, ku eigenlijk esei ta esei ta manera un sales pitch di ata pa atraé e turistanan nobo ei, pa mustra e otro banda di Aruba. Ke men no mustra e high rise area, mustra mas e Aruba mes ku nos, nos a nos a kustumbrá kuné, nos a lanta den dje pa wak ku Aruba tin un otro banda tambe ku por ta Normalmente turista no ta bai explora. Anto esei ta e intencion di e Blue Lizard cu a era e prome episode recientemente. Ok wak, esaki ta mi ultimo pregunta y mi ta kla cu bo. Mi ta kla cu bo. Ey, mi ta di mi skinny wowo, I mi ta swear to mesa God, mi ta 30. kla cu bo, mi ta kla cu bo. Cinco ora y media. Ultimo pregunta y mi ta kla, mi ta kla. Ok, so wak, dans. Ah, Bu tata, tata, bu E contesta tata. kort, no? Contesta kort. Ok, like. E kort en krachtig, e contesta. Ah, bo sa E contesta ridículo. bai ta kort? No, no, bo con, o sea, ami ke djis algo Oké, Sa kaba kiko ta bai puntra. Ok, bon, bon. so, Si. technicamente, ok, you come from a legacy of, hello, what's up, what's up, ok, abo ta like the youngest next in line, I feel like, within the partido di mep ku tur esakinan, ok, nos shout out na Tanchi, pero like girl, your days are counted, bo sa ki mi ke men? Dus, are like are there talks ku like abo ta the next in line pa bida lider di partido, like how is this working out, ki posishon bo ta sinti like? Bo sa ora mi a drenta politica, nunca mi a drenta ku e intencion pa bira lider. Ma drenta, no, no, ma drenta ki intencion pa pa usa pa duna bo bo contribucion, bo tin un vision, bo ke trece cierto cambionan anto. Pará na banda bo no ta trese kambionan òf execute e vision ku bo tin. Anto esei ta mi intenshon primordial. Pero bo ta haya mas mas eksperiencia, anto naturalmente un dia si e oportunidat presentá mi no ta bisa no na dje tampoko. Bo sa mi a wak mi tata fungi komo prome minister i e ta un legacy manera bo bisa i ta algu ku sigur mi lo ta up for the challenge. Sa, mi ta kere bo tata no a warda ku e oportunidat kai den su su lap sí. El a bai bisa, ey wak, Ey, ami ta tende. next in line, like kiko ta pasando? Ke men e ta algo ku bo kier of algo ku bo no kier? Pasobra si bo no kier e of si bo no ta kla p'e, den lag'e No, tuma. mi ta kla p'e. Bo no ta sinti, bo no ta sona sigur. Mi ta, no, mi ta, mi, mi ta, mi ta, mi ta kla p'e i manera mi a bisa ku mi ta up for the challenge tambe. Ke mester ta algo ku den futuro serkano por ta mi lo posishoná mi mes pa e funshon ei. I bo ta bai pa un number mas alto awoki, like this next election? Si election is right around the corner! Ma kuminsá, ma kuminsá number seis, despues mi bai number kuater, dje ei mi bai number tres, dus do the math. God damn. Talk your ish, Dans. I'm not mad. Okay, awor si mi ta kla. Ya? No, e show keda prácticamente full kla kaba. I'm sorry, guys. I'm sorry. No, you're not. I'm really not. No, pero honestly, mi ta, eigenlijk, e pregunta e ta like mi pregunta final tambe pa kaba e show kuné. Pero, mi si mi ke breng voor like, mi ke evita di biaha, want was in su kara. So, pabia kuné pa schedule horario. But nos ke bin back um, ku dangi in futuro. So, tin konta kos ke papia, bijvoorbeeld, e airport expansion, papia over di Den pasado we mentioned Port City. Dus kwa para que sei, like, sempre desaparece. Of obviously nos papia tambe over di turismo, si mas turista bini, which is great, pero también mas problema tambe en sentido di un hende bay bisa, oh, mas turista, laga mi compra mas UTV's, mas jeep, mas jet skis, mas boto. Llega un momento unda ku wen ki dia se pone un tapa, okay, genoeg ta genoeg, like, sa ke tanto permiso tini pa jet ski, si bo tene great, si bo tene, no puntra mi nada mas. Dus esaki ta topiconan cu tambe nos ke papia erover, so hopefully nos por por ta den juli, so nos tin un Curaçao season ta bay cuminsa den mei, mane mi ta wak e ta un two part episode, pasobra niun hende na dos ora anto wak e koki. I'm sorry. Shark, again, you're not sorry. Papia di shark. No, letterlijk. Papia di shark. Danki, Ja. asina dice mi ta, ne, okay bon. A ta reacciona mi di okay bon. Cuanto biaha hende haña oportunidad di sinta cu Danki? Exactamente, Like, what the exactamente fuck? shark. Cuanto I'm hende, sorry. cuanto biaha mi ta haya Danki mi la amiga. Ami ta pueblo y pueblo ta pidi ami pa puntra bo cierto cosnan, dus I have to, bo sa mi tin cu hacié. Ami ta representa hende di bosa Bahoibrug, brug, Paribibrug, Ponton, hende Ponton. En general. Hende pa duina Ponton? No, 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 vamos botar, vamos na Noord, Saliña. Anda, awor mi. Si pa pidi asfalt. Si, coño. Ami ke asfalt na di Asfalt ta ta na Cerro Pelá, Cerro Pelá. Awor mi mi haya tereno por fin. P'esei mi a siña over di e ROVPA, mi a learn the hard way. Mi a paga mi les. Pero wey, danki, um, mi kere bisa danki bo tempo. Anto, pero hopefully nos por schedule un otro parti mas, nos ke papia over di topico nan como menciona. Airbnb tambe ta parti dje. Spera mi la spanta bo. Esei, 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 no. Ke pasó? Hope I didn't scare him. No, no, letterlijk. Ma feel hopi comfortable. Eso. No, e, e, e pa contesta Shark si, maar okay, he's holding his ground. Hopi hende me no, pero Shark, ta pega. Ma fun, ma fun. No, danki. Ma pero Airbnb, Airbnb tambe, vacation rental tambe un Eta, topic. eta algo. Mi lo kier Si e oportunidat presentá. No, mi ta bisando, e ta pasa juli. Pasobra esei tambe ta meskos e tópiko di hotels. Vacation rentals tambe nos hasi un estudio. Aktualmente tin 4.000 units na Aruba. Pero, ok, pero, ok, pero kuantu di, kuantu units aki ta owned by Americans, Canadians, like. Ok, guys, wak, nos ta bayendo dos ora i mei kaba. Oh, sorry, ban kat de show, sorry, kat de show awor. Esei mil nos ta biniendo ku regulashon si. Mi ta spera. No, e regulashon ta kasi kla. Nos ta bai bin ku un sugeneris nobo, anto e sugeneris nobo ta bai kontrolá, supervisá tur vacation rentalnan, anto tur vacation rental homeowner mester tin un registration number i tin ku bai paga un fee Nan pa nan tax. vacation, si. Pero no, ami ta, mi ta spera, pero mi ta spera si ku e tax aki, bijvoorbeeld, ami sa si bo ta un hende internacional di Merka of di Canada or wherever, ami sa, hey, you're gonna end up paying 15% taxes, i ami komo lokal lo paga menos, un incentive a, hey, Un local tambe por invest di un propietario. Anto, sa hoy-en-dia tur, shout out tur e real estate agent nan e fondan. Oh, tur 200.000 florin? No, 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 just cambia e, cambia e pone dollars. Like, yo, that's some bullshit, guy. Sí, paso. So, ma ya, yun hende por afford un cas mas. Uno, nos tin cu Ah, we, regul'é. ayera. Nos tin cu regul'é pa Sí, vamos a. gobierno a social, pero nos tin cu regul'é tambe pa e casnan cu ta resta ta affordable pa bo Pa future hende generation. pa e cas. Awor un local no por yega na un cas facil. Facts, facts. E prijsnan ta. Sumamente caro. Sumamente alto. Danki Dios ban erfpacht. Danki Dios. Si. Pero bueno, ban, aha, Pero dan. next, pero mi ta spera cu tin oportunidad. No, it's gonna happen. No, ta bin back. Mi lo ta open and willing pa Juli. gana next Nos ta session, fix pa pero juli. Nos ta keda schedule Mei, juli. mei ora. Esey ta imposibel. Mi ta bay bin mei ora laat. Da, dame mi chance, danki. Si. Alright guys, mi ta spera boso enjoy e episode aki. Um, si boso tin any pregunta ku boso ke puntra den futuro, danki. Um, bo mester follow nos riba Instagram, nos ta post e little box, manda boso pregunta y nos ta puntrele, pone nervio. Hola, Shark ta puntra e hard questions nan. Good cop, bad cop situation. Always not hard Anto, danki, danki once again, danki pa bini. Y, mensen, nos ta boso Thank you. Simon. Peace. Ew. Bye.